Ya. Brandon. Ya, 1 hit. Ya, 1 lagi hit. Brandon. Brandon. Ya, permainan masih meraba-raba di mana letak musuh maupun lawan. Ya, penyerangan akan segera dimulai, yaitu masuk ke lokasi musuh.
Ya, 2 hit. Ya, freeze satu lagi. Nah, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 10. ya, kita melakukan aksi baku tembak. Akhirnya dikuasai oleh tim dari ketua GAC di kubu lawan. Sudah masuk di lokasi kubu lawan. Sudah masuk ke lokasi utama tempat medik. Sedikit lagi tim dari ketua GAC akan masuk mengakhiri perlawanan pada sore hari ini. Ya, selesai.